ngikhulume ngokuhamba. Then uNkulunkulu wamenda wenda njani wakhuluma wangahambi. Then kwasala ini kuhamba but yena wenda njani uyakhuluma igama lenkosi malibonga. Until ngiphinze futhi amen bazalwane. Sengila eSouth Africa ngakhuluma ligama ukuthi nyalo sukuma uhambe because now ukhuluma ukukholwa akuna distance na ngikhuluma and then from Swaziland wakhona kwena njani wakhona kukhuluma nokusukuma uyahamba igama lenkosi malibonga. But-ke igama lenkosi malibonga. We thank God ukuthi lo muntu namhla ulapha phakathi kwethu igama lenkosi malibonga. Hallelujah. Kuthi uNkulunkulu ukhona uyaphila. Uma umuntu angakhulumi for 3 years and a half in the name of Jesus. Bazalwane. Stosho njani ukuthi Jesu akaphili. Igama lenkosi malibonga. Hallelujah. Sesinozipho buya sesitobafakazela. Mshayele intandla setanga phambili. She was not talking, she was not walking, but uNkulunkulu mende wahamba. Hallelujah. For 3 years and a half, mnikeni mic. Ipi mic for 3 years and a half. Not talk. Igama lenkosi malibonga. Angakhulum 3 years and a half. But by the grace of God. Nasikhuluma ngengelosi akeva bethi lo. Leningelosi khuluma akeva bethi. Wathi ukuthi ingelosi mbatha usithumile. That's why in heaven they know about me. Kungendeke bantu abathi sis bafakazele ubabingelele ubabingelele sis. Ngibingelele kamla Jesu. Igama lami nginozipho ngakagama sibonga. Le Swatini ngiyamthanda kakhulu Jesu. Ngisukumane ngitofakaza iNkosi nami lengentele kona. Sebengumuntu lobhekene nedinginamba letiningi. Kepha ngemandla simakaze yena waneka lambukemi. Ngayibona inkazimulo yakhe ukuthi ikhanya kanganani kimi. Bengumuntu lo talwe akhuluma ngabana nebantwana lababili. Ngithe ngisamunyise lo wesibili umfana ngahlasela ngile demon lelikhulu. Ngangakhona ukukhuluma ngangakhona ukuhamba. Bengumuntu uvekathe angakenzi kepha ngekuhamba kwesikhathi ngisathi sitawuphamisa inkazimulo yaNkulunkulu ngikubona ubukhulu bakhe. Nyalo sengiyakhona nekuhamba sengiyakhona nekukhuluma Nkosi. Ngibonge simakazela ngandele kwenamhle Jesu kakhulu kimi. Uyaphila kimi namhla. Ukhona Jesu lo busa kwempilweni yakhe. Oh Jesus. Singacabanga ngokusisi siyathambela ngekwethu. Kepha yena ukhona uNkulunkulu mkhulu ngakezi mkhulu ngisangibonga simakazezulu Batshele sesikuthi mingaki iminyaka lebo ungakhulumi ungahambi. Meneminyaka lomthathu ngiyakhuluma.
ngaba neminyaka lemini ngihambe kepha nyalo ngiyakhona kuhamba ngikhona ukufika kubaba ndovuthula phakathi bami praise God. uNkulunkulu ngibeni. Thank you. Ake nimshayele izandla sahlala phansi. 3 years. She was not walking, not talking, no what. But in the name of Jesus. And asikhulumi into le fake. Yabona? Sikhuluma into le fake. Sikhuluma into le permanent. Since then, igama lenkosi mabongo ungaxoxa naye umbutho uthi uma lethi ngelosifika mina wangitshela nesikhathi ukuthi tisuke esikhatsini la setiphuma thambe ticethe okay sesicethile ngawo all right. So whatever lengayisho believe uNkulunkulu uyaphila kodwa ebantfu uma batomkholwa igama lenkosi malibonga. Hallelujah. Uma uNkulunkulu umkholwa umthemba lento lesikuyo bazalwane sisentweni lesebendako kodwa ebantfu kumele uNkulunkulu bamkholwe bemthemba. So uma Sathane avala uNkulunkulu wende njani uyavuka. That's why umuntu ukuthi akholwe kubalekile noma ungahlangabetana nobumatima lobungakanani empilweni. Press on, hlala kuNkulunkulu igama lenkosi malibonga. uNkulunkulu womusa uyathi ukuthi yini leto yenda empilweni yakho. Never ever give up. uNkulunkulu uyaphila. And uyohlala phila njalo. Igama lenkosi malibonga. Hallelujah. Lolo munye lengithi mina sathi simthandazela. Sathi simthandazela wathi ipeni ufuna ukubhala wabhala uthi bitani igama lika Jesu igama lami liyaphuma igama lenkosi malibonga. Into lehle ngitikhuluma ngitibonile. uNkulunkulu atende ukuthi leli gama linemandla. Now libita leli gama ungamdoubt uNkulunkulu. uNkulunkulu unemandla, uNkulunkulu uyaphila, uNkulunkulu wenda into tendeke igama lenkosi malibonga. Kunetinto longathi ucabanga ukuthi why uNkulunkulu lento uyende njani but uNkulunkulu uyendile. So uNkulunkulu uaware ngayo yonke into leyendeka kuphi in your life. Igama lenkosi malibonga. Just believe him. Methembe uNkulunkulu. Mina uNkulunkulu ngomusa uma uta ngenhlitiyo levumako igama lenkosi malibonga uNkulunkulu utawendana utakwendela umusa igama lenkosi malibonga. Malibonga livangeli. Ake nishayele moyo ngcwele tandla. Hallelujah. Hallelujah. Make mabuza buya makwami. Buya make mabuza. Ulethe ubufakazi. Buya make. Make mabuza wala ekhaya. Igama lenkosi malibonga. Mnikeni mic. Kafushane nje igama lenkosi malibonga. Hallelujah. Uphi lo mntwana wakho make mabuza? Uphi lo mntwana lomncane? Uvakashile. Hallelujah. Sona mngaka iminyaka nyalo? Sona 7 years. Sona 7 years. Igama lenkosi malibonga. Ulamana nemuntu longakanani? 26 years. 26 years. Igama lenkosi malibonga. Now uma sekatsinga umntwana ngoba ashadile nedi kuthandaza egameni lika Jesu ngosibendele umusa then uNkulunkulu wenda njalo igama lenkosi malibonga. Sikhuluma ngemntwana lo njani yalo lona uthini 6 years 7 years. Amen. uNkulunkulu akakakwendela lutho maka Ungendele baba. sakunika ukuthi unathe ini kunento lesakunika yona ukuthi nathe Cha kude baba. egameni lika Jesu then uNkulunkulu wayenda lena. Now utosho njani ukuthi uNkulunkulu akakendi lutho?
Mbonge uNkulunkulu nje sikhulume nje ufuna ukukhuluma. Amen bazalwane. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngingimake mabuza ngihlala khona la eBhevu. Amen. Amen. Ngihlala nababwa kwami ekhaya. Benginemntwana munye wentombazana. Ngalenye ilanga uNkulunkulu wangibusisa wangisita ngeta la esontweni. Ngatothandaza khona sathandaza lapha emaplankeni. Babembatha ngimatela ekhaya kithi. Ekhaya kithi kuseBhevu. La bengihlala khona lemkhulele khona ngimathi lo mntwana nami asesemncane. Anabo 3 years 4 years. La wafika khona babembatha atothandazela mamkhulu wami. Mamkhulu wami bekane madludi mnengi. Ngihlala naye. Ngibona khona babembatha athandazela lo mamkhulu wami. Wamsita waze washona wabamfundisi wakhe. Ngathi sengihlala ekhaya lami nalo baba kwami. Ngaba netinkinga. Ngabe sesenyamkhumbula babembatha. Sengiyeda la esontweni ndothandaza khona. Nangifika la esontweni asengitshela mamkhulu ukuthi ngikhulumele nababembatha ngoba ngiyamathi netinkinga ekhaya lami. Umsebenzi angutholi. Nebantwana ngisabathola ngathi uthi yini levimbako. Impela mamkhulu angikhulumela nababembatha. Babembatha wathi fika lapha kimi egarage. Ufike nababwa kakho ngoba angiyadi lento levimba ukuthi ungatholi bantwana emshadweni wakho uthi kuyini. Impela ngafika nababwa kami. Babembatha wasibeka tata sobabili. Wasifunzela live. Wathi nani kuthemba lenkukhulumayo utawendela. Impela datshintsha into la ngathola umsebenzi la ngisebenza khona. Banginika isikhulu. Khona lapho futhi ngase ngiyasukuma la esontweni angidiboni ukuthi senginesisu sengithwele. Sengiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngibonga uNkulunkulu ukuthi ungiphe umsebenzi. Nami ngithi ngiyowubuka umsebenzi nebangani bami kwasala mina ngedwana. Waphinza wangibusisa ngesikhulu. Khona lapho washo babembatha wathi hayi phinza bonge naloku lokunye. Awukemi kahle utshebile. Ngamangala ukuthi ngijeke njani ngoba ngime kahle. Ngatholakala ukuthi hayikho. Sengithole sisu ngathola umntwana wentombazane. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu impela. Kheli kamabuza. Ngingimakwabongwe nambali. Ngibonga kakhulu mandla kaNkulunkulu. Egama lika Jesu amen. Animshayelisa. Hallelujah. Sikhuluma ngetindo letendekako. So, mawubuka igap ya 20 years na 7 years. Igap lenkulu kakhulu le. Lokusho ukuthi kunetinto leti sathana lativimbako tidzinga uNkulunkulu lo longamfuni wena. Yabona? So uNkulunkulu nakafika ukwathi lento le kufika avule tinto tibe njani? Tibe right. Uma uhleli kuNkulunkulu uhleti enzaweni le right. uNkulunkulu uaware ngayo yonke into lekhona empilweni yakho. Amen bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Kunabazalwane la labangakabitwa ngimi igama lenkosikazi labanye bagalelwe tingelosi ukuthi wena ufuna ukukholwa hamba le kambatha hambe le kambatha mina ngakasho lutho igama lenkosikazi hamba uye kambatha gogola shiba buya gogola shiba mina ngikutshela ukuthi ezulwini bayathi wena kungendeka ungishibe kancane igama lenkosikazi ngoba ungabamfisha abantu bakushiba kancane. But I'm telling you ukuthi uNkulunkulu lomunye umuntu akudzingi ukuthi mina ngimtshele ukuthi buya ngala, but God uNkulunkulu yena yedwa nguye loya emuntwini ukuthi wena hamba uye lapha igama lenkosi malibonga. Ekokola shiba batshele ukuthi ufike njani la. Tshela labantu. Ngoba mina ngihlala ngibatshela beva. Sanibonani bazalwane. Praise God. Kuyavakala gogo khulu. Bazalwane nanami ngangadi. Bengifike la eBhevu la. Wefika angasaphili kahle. Wathi manje na makela shiba. Kungcono ngitibuyisele uNkulunkulu ngobe lamadloti angikhipha esontweni. Asalikhulumile lelo gama. Wangasafinyelelanga ukuthi ahamba yongena enkonzweni wahamba emhlabeni. Ngahlala ngatifuna ukuthi
njengoba lo babe uthite ufuna ukutibuyisela uNkulunkulu kodwa nangisowuhambile angimati ukuthi uNkulunkulu ukhulumeni naye manje mine ngisele kuphi ngobe lengikhona anginamaka anginababe manje nyalo labo mnakethu lebe bangelama bahambile bangishiye ngedvana nebantwana sengidawubheka phi yeNkulunkulu kwafika liphuphe ebusuku kanti kuneba bomakhelwane wami lebangisomela ukuthi siye kuletinye inkonzo manje ngathi ngiyanyathela ngakulenye inkonzo kwangavumi ukuthi ngiphinze ngibuyele ngamangala ukuthi kwentiwa yini phela ngoba kusesontweni ngalala ngathi kusho ukuthi akufunakali lapha ngabinza ngahlala ngedwa beba sebangilanza bathi utawubanjwa stress ngalokuthi uhlale wedvana kungavumi ukuthi ngiye emkhathini webantu ngihlala kuleli khaya ngahlala kwathi ebusuku ngilele kwefika into yathi kimi phumbhekele na ufuna kuye esontweni ngazindla ngenhlitiyo yami ukuthi kepha lola masondvo ala ngiwati uphi la kushiwo khona kodwa le ndlela kwakhonjwa ngala ngafuna ukuthi ngidawuhamba ngibhekephi ngiphume ngishonephi kwasekuqhamuka lashongwe bekathandaza la ekhaya kwathi angumkhulumisi ukuthi uthandazaphi emakeshongo kwathi makeshongo ngithandaza ngala ngathi hawu ngala ngikhonjwe ngakhona lathi igama ungabongishiya ngesono impela wefika kimi setanaye la esontweni kusenemkhukhu la kuhambe emanti la ngefike ngangena nangena la esontweni la inhloko yambonga ngathi kunento lesukako yazi kwa ngathimangala ukuthi hallelujah ukuthi uNkulunkulu bekangikhomba la yini kwaba kuhlala kwami umphelane egameni lika Jesu animshayele thana kukhuluma uNkulunkulu usihamba uye ngala ngoba ngala ngila into yakho letafike ithi hwa kho igama lenkosi malibona tshela lothuzana uthi awukalahleki igama lenkosi malibona awukalahleki baningi igama lenkosi malibona haleluya baningi uNkulunkulu labendela umusa nabo bomasuku sukuma kholene igama lenkosi malibona haleluya bekungabonakala ukuthi kwendakala ini igama lenkosi malibona uNkulunkulu bazalwane nakafuna ukusida nakafuna ukusida uNkulunkulu ukunika idirection angisakhumbula usibetha babangakhe but by the grace of God wasala kholene blessed uyasebenza uthembekile ukhonda ingozi unankosikazi wakhe la igama lenkosi sukuma make kholene haleluya igama lenkosi malibona siyambonga uNkulunkulu awuke ufakaze nawe nje ufakaze nje ukuthi ufike njani la njani egameni kaJesu nami bengamati uNkulunkulu ngayathi nempilo yami ukuthi ibhekaphi bengatati vele praise God kula ngaphoze nekugula ngoba bengatati vele ngibhema nginatha ngenta yonke into mara lelinye ilanga make wathi no nami ngafike ngaphila kamfundisi Mbatha ngcono ngikuthathe ngiye esontweni naqhamuka nesango khuluma kahle naqhamuka nesango ne-20 eligwayi yebo konke kulapha vele seta kamfundisi afike sahlala la ngingatati ngisangene la engcondweni afike sangena ngibita mfundisi ngaya ngale wafika wakhuluma amagama la kimi wakhuluma amagama kuthi isango ayihambe kuthi isango ayihambe kwaya lihamba yebo wangithandazela mfundisi nakangithandazela wathi khatha khuluma ngaphuma la esontweni sengidadi sengiconzile ukuthi impilo ake nishayele moya ngcwele thanda egameni anthina namuhla naloku solo ngiyamkhonda uNkulunkulu ene ngenxa ukuthi ukhona mfundisi Mbatha solo ngiyamthemba uNkulunkulu ukuthi yaphila solo ngiyamthemba haleluya so uyasebenza futhi namuhla ngiyasebenza awusathenga ligwayi angisathengi ligwayi angisangeni nasethaveni haleluya
ake nimshayele tandla egameni lenkosi. Baningi igama lenkosi malibonga. So uNkulunkulu bazalwane, lele simkhondayo uNkulunkulu. Wena nje na ucabanga ukuthi ulahlekile? No, uNkulunkulu uyathi. uNkulunkulu nafuna ukukusita, nakafuna ukukunika umsebenzi, utakuyisa tu kwendoda kaNkulunkulu. And then umuntu nakathanza athi dlalela. Kunabo Adam, nethi Adam akekho sothola umsebenzi uhambile, bekahlushwa inyoka yena. Bekahlushwa inyoka, adroye inyoka. Le nyoka beyivuka iphila, ayidroyi. Kwakose ukuthi siyibulale le nyoka in the name of Jesus. Le nyoka le beyivuka emhlupha. Yafa. Wathembeka Adam, wathembeka uNkulunkulu, wamendela umusa yasebenza ngathi ungalabo Wheatbank. Hlushwa inyoka imhlupha ebusuku. Mara nethi bekayibhalile, mara beyivuka le nyoka emhlupha. Bazalwane, uNkulunkulu wasezulwini lengimkhondako uyanilwela nina as long nihleti la. Labanye ngabe bafeka utsala. Kodwa uNkulunkulu, amen bazalwane, as long sihleli kuNkulunkulu. uNkulunkulu uyacabanga ngani yonke into uyibhekile. Igama lenkosi mabonga. Ngeke kwende magama nangikhuluma amagama wanothe wabambe lamagama lawo. Then uNkulunkulu uyathi ukuthi wenda ini. Igama lenkosi mabonga. You see, letinto leti bazalwane niyathi angivamile ke ukuthi khuluma. Mina ngithanzi ukukhuluma kakhulu. Thanzi mina niyangathi nani. Thanzi ukukhuluma kakhulu. Mara uma uNkulunkulu ende into ngithi uNkulunkulu wende lokhu nalokhu. Ukube bazalwane bayeva baqaphele nangikhuluma. Ngende ngikhulume. Igama lenkosi malibonga. Once ngakhuluma then you believe kulento le. Mina anginanzaba ukuthi bathu nesifo lesinjani kwende njani. Amen bazalwane. But once ngakhuluma, I know ukuthi in heaven kunebantu labangivako and lento lengikhulumile itawendeka. Athi ngeke ufe. Yalo uNkulunkulu ngithi okay, nanithandaza usenkosi uJesu lo mnyaka ngifi akwendeke lokhu. Ungakhulumi lokhu ukuthi wendela mina. Believe lento lo yikhulumako. Ukuthi lento le itowendeka so. And lento leyo uNkulunkulu utole njani? Utoyenda ngoba uNkulunkulu njani uyakholwa. Kuthi kunesifo base siyabulalana as long ukuKristu. As long ukuKristu. Noma bathi lento le iyabulala as long ukuKristu. Then you believe umkhonde uNkulunkulu uhleti kuKristu Jesu. Hallelujah. Tinto tendeka in Jesus name. Hallelujah. Ake ushayile umoya ingcwele tandla. Sisakhulumi ke nabo bonziselelo baqedze university. Bakakhipha na pain. How can you explain this? Ngisho na pain. Uyaqedza university lomnyaka. Pain. Pain. Awungene euniversity ungakakhiphi pain. Zeselelo ufunza mahala akakhiphi pain. How can you explain lento le? Bomake sibisi bantu ababa be America. Ahlala la ephevula. Sebenza all over the world. Traveler hambele lwandle. By the grace of God. Imisebenzi yaNkulunkulu. Mangulunkulu akhona kuvula umuntu longakhuluma, amenda khuluma. Ngaphandle ukuthi umnike ini nethi nje in the name of Jesus. Bese wena esikhundleni sokuthi uthole isibusiso uthi thathe leticalekiso uthi bangela inkinga igama lenkosi malibonga. Sikhuluma ngaNkulunkulu lophilako, locabangako, lolotokusita, lo wathi ngempilo yakho.
nethi into lekhona enda njani hlaliseka in Jesus name. Hallelujah. Igama lenkosi malibonga. Ngicela siye evini lenkosi igama lenkosi malibonga. You see, lalela, uma tindo tijika jika so, ukhanza kuthi tindo atilungu. Tindo takho kuyendeka tindo tingalungu. Amen bazalwane. Nkulunkulu ubese ukhipha i-direction. Kuthi enda so ukuze utophuma enkingeni. Ngicela ubuke second Deuteronomy kafushane sithandazeni but ngifuna ukuthi ube nesiciniseko sokuthi uNkulunkulu uyathi wena into lokumele uyende hlala kuNkulunkulu uthula usidu. Uma kune problem in your life tindo atichinchi empilweni yakho, come to Jesus, then Jesus Christ utokunika ini i-direction ukuthi enda kanjani ukuze ube successful in life. Ungahlali ungekho ekholweni. Make sure ukuthi ube sekholweni. Noma namhla into tikalungu, but believe methembe uNkulunkulu. The more umethemba uNkulunkulu, the more uNkulunkulu atowenda something good in your life. Because uNkulunkulu uyathi onke ma challenges lona uNkulunkulu uyawathi. Kuthi la kune problem leso. Second Deuteronomy chapter. Second Deuteronomy ngicela ufunze verse 1 mam. Funza verse 1. Deuteronomy wesibili funza verse 1 and 2.